Dr. Mukul aro gitcham dilgiparangko Congress dolni dilgiparang okampilenga. Jal Jeevan Mission-ni matchotkuijagipa kamrangna a·dokni BJP mikratanirangko on·angskara. Sakgni manderang dal·begipa tengki be·gruanio janggitangko gimatna nangaha, aro ian Uttar Pradesh a·dokni damsa biap ong·aha. Assam a·doko Brahmaputra chibimani chirang da·o danger level-ona ga·akskaenga. Saganiko rimchaksoa da·alsani skanggipa koborrangna. Koborrangna na·simang salantian ia A·chik koborrangko knasona man·enga. Koborrangko an·ching da·o joljol knangkuna. TMC-ni dilgipa aro a·dokni gitcham Chief Minister Dr. Mukul M Sangmako man·chape pilaknan Congress dolni do·gako oe donenga ine Robibar salni bako opposition dolni dilgipa aro Congress Parliamentary Party-ni dilgipa Ronnie B Lyngdoh aganangaha. Mukul Sangma aro uni manderangko Congress dolna re·bapilna gita on·joaha ine adita salrangna skangsan Turani gital Congress MP Saleng Sangma aganahanigimin opposition dolko dilgipani aganani baka namen dingtanggrikanirangko mesokaha. Chinga darangkoba biming mingte·e okamna nangnikjaenga, indiba Congress dolde pangnan gimikkoan rimchaksona gita kusi ong·aia. Chinga iani saksa aro sakgni dilgiparangkosan okamenga ong·ja, indiba na·simang party-ni miksonganirang gita kamko ka·na nangnikenga ong·ode, na·simang Congress dolni do·gako pangnan oe donenga, na·simang re·bana gita man·aigen aro iana maming jajani dongja ine aganangaha. Dr. Mukul Sangma aro uni manderangko Congress dol nokchakpiltaina kusi ong·aigenma ine sing·anirangna Lyngdoh ia kattarangko aganskaha. Mukul aro uni manderangko Salengni nokchakjana agangipani gimin sing·on, ukode na·simang MP-osa sing·aiboha, maina chinga party-ni gitade iani gimin chanchirima dongkuja. Congress dolona pilakkon okamenga ine aganon, chinga badiaba mandeko ba dilgipako miksonge agana ong·ja, aro galone aganaba dongja ine aganangskaha. Congress doloni wate katgiparang party-ona re·bapilengama ine sing·anirangko dakon, da·odipet chinga iani gimin chanchirima dongkuja, maina adita salrangna skang mangmangsan Lok Sabha election matchotaha, aro chinga kamrangko namedake ka·kujaenga. Somai ong·ahon chinga pilak kamrangko nangani kri ka·angaigen ba chisukatna joton ka·gen inenba iani gimin Ronnie B Lyngdoh aganangaha. Shillong Lok Sabha constituency-o amako man·ani gimin janabatskengon Congress dolsan ong·aija pilak political dolrangan ianigipa biteko cha·tote niade dongtelaia. Maina manderang pangnan gital dilgipana cholko on·e nina gita sikani donga. Aro ia chango uamang gital dilgipako cholko on·na man·jok inenba Lyngdoh iani gimin aganangskaha. Re·baenggipa sal somairango Congress dolrangan bang·bata biaprango bilrangko man·taigenba a·dok sorkariko chalaina gita man·gen ine kusi ong·anirangko parakatengon bang·bata biaprangon da·o Congress dolrangna chakna gita re·bagiparang bang·batrikrikenga aro bang·bata manderangan Congress dolna ka·dongchakanirangko on·bataienga inenba ua talatangaha. Meghalaya a·doko Congress-ko bilakatpilna sakantini jakon ong·chongmota aro sakantian iana on·kange kamko ka·aha aro Garo Hills-o bilakbee kamrangko ka·na gita man·piltaigen ine ua an·tangni ka·dongchakanirangko aganangaha. Minggipin kobor, matchotkuija donchipenggipa Jal Jeevan Mission JJM-ni kamrangko matchotaha ine a·kanggipani gimin a·dok sorkarini kosako katchario bari ka·na gita Robibar salni bako a·dokni BJP mikratanirangko on·angaha. Dingtang dingtang songrangona re·ange nianio bang·en matchotgija donenggipa JJM-ni kamrangko nikna man·aha. Aro matchotgimin JJM-ni kamrangna manderang chu·onga gita chirangko man·e chu·ong nikgijanirangko man·tokna gita nangengjok inenba aganangaha. Matchotgijagipa kamrangko matchotaha ine signboard-rango seanira contractor, engineer aro JJM-ni kamko jako ra·e kamko ka·gipa ba jak donggipa pilakni kosako nanga gita ja·kurangko de·chongmotgen ine aganangaha. Jeon matchotgija kam dongiparangko maini giminsa matchotaha ine cha·bokna gita chingkaenga inenba ua sing·doataha. Jal Jeevan Mission-ni ning·o nokdang ge·antinan ringani chirangko on·na miksongesa mamung sorkari ia kamko ra·gatani gimin manderang chirangko man·jagenchim ong·ode, matchotgija kamrangko BJP nie dongjoa aro dos donggipa manderangni kosako raka ja·kurangko de·genba contractor-ni kosako uamangko katchariona sokatgen ine aganangskaha. JJM-ni kamrangni gimin report-rangko mamung sorkarina on·atgen aro chubata gadangni inquiry-rangko dakdilna gita chinga dabianggen ine Bernard Marak aganangaha. Je je songrangon ia nikgipa Jal Jeevan Mission-ni kamrangko namedake ka·jengachim, iarangni gimin report-rangko on·atchina gitaba songni nokni manderangko didiangaha. Je biaprangon ba songrangon JJM-ni kamrangko matchotgija signboard-rango matchotaha ine seengachim ua nikgipa songni manderang signboard-ni noksarang baksa erigree.com website-o badi ka·na man·gen aro chinga ua nikgipa manderangni kosako ja·kurangko re·angskagen ine Turani MDC aganangaha. July jani gnigipa anti dipet Khasi aro Jaintia Hills ajalrangona ia erigree.com website-ko a·bachengatnok ineba Marak aganangaha. Meghalaya a·dokni bang·a songrangon JJM-ni kamrangko matchotja aro kamrangko namrike ka·ja ine badi ka·anirangko knana gita man·engachim. Ianike JJM-ni kamrangko namrike ka·ja ba matchotja ine badi ka·giparangona chinga re·ange nisan dianirangko rakenga. Aro je biaprango namrike kamrangko ka·jachim, ia biaprango kam tik ong·janirangko chinga namatna rakbeen jotton ka·enga inenba aganangaha. Minggipin kobor. Uttar Pradesh a·dokni Mathura ingipa biapo chi tank ba tengki dal·gipa be·pruanio sakgni manderang janggitangko gimata aro sak 13 manderang ia obosta ong·anio ba be·pruanio saknae dongtokna nangenga inenba koborrangko man·soaha. Ia obostan mijal an·tamni bako ong·aha inenba police officer-rang aganangaha. Police-rangni koborna uiatanigita ia obostaan Awas Vikas minggipa colony-o Kotwali Police Station sepanggipa biap jean Mathura ong·achim ia biapo ong·aha. Sakna man·gipa manderangko sanchakram biapona rimangaha aro mangko bakan sanbananirangko on·e nambata cholrangko ra·e namatna ka·dongpilenga. Ia tengki dal·gipa sambao jerangan nok sepang ong·e dongchapgipa ong·achim ia biaprangna bang·an nosto ong·atako man·tokahaba a·kuang ba a·kol dake donganirangko nikna man·tokenga. Rama sorok jerangan iarang gita re·ruraatenggipa ong·achim ia manderangnaba jadonggatanirangko nikna man·engaha. Ia dal·begipa tengkiko Jal Nigamni ning·ao pangchakeba project-o 2021 bilsio crore 6 tangka ba·rarangchi songjinmana chirangko sokate on·a ine miksonganio iarangko tariangachim. Indiba maini gimin da·o ia ta·raken be·prua, iani gimin inquiry-rangko rakna gita nangchongmotgen, ian name dake kamrangko ka·jani giminsa ong·jok inenba badi ka·doatanirangko niksona man·enga. A·sel ong·chakgipa biapona NDRF ba SDRF dolrangko watataha aro bang·gisirangko ia biaponiko bikotpilna rakbeen kamrangko ka·angenga. Ia obostako nikahani gimin Chief Minister Yogi Adityanath ba a·sel ong·gipa biaprangona re·angna gita chanchienga. Aro nanga dakchakanirangko chinga on·angen inenba Chief Minister Yogi Adityanath mijal salni bako aganangaha. A·sel ong·anide je somoioba ong·aia indiba kamrangko namrike ka·jani giseposa ia nikgipa obostarangko bang·bata chango nikna gita man·bata ineba aganangaha. Rika ru·ute dongenggipa building-rangan ba dingtang dingtang tengkirangan be·grukuja. Indiba ia building-ara maini giminsa be·gruna gita ba ia tengkiara be·gruna gita nangaha. Ian inquiry ka·na nao ga·akjama ine sing·doataha. Minggipin kobor, Dibrugarh ajao jean Brahmaputra chibima jokpagipa ong·achim ia biaprang gita namen Brahmaputra chibimani chirang dal·rikrikbaenga aro manderangna kenchakanirangko ong·atrikrikengjok inenba talatanirangko on·engaha. Ia biapo 105.78 meter-ona kingking tangdorikrikbaaha aro ia biapo donggiparangna raken mikratanirangko on·engaha. Maiba ka·e ia chirang dal·rikrikba ong·a ong·ode ia sepangjolo donggiparangko mripnaba donga ine IMD-ni gita mikratanirangko on·angaha. Da·alsalni skanggipa koborrangko knatimsoa sakgni pilakko mitela. Adita somoion na·simangna gnigipa koborrangko ia channel-on parakatgen. Pilakko mitela.